Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Bugün vaazımıznıñ mevzusı Allahqa borc bermek mevzu olacaq inşallah. Yardımlaşmaq ve Allahqa borc bermek. Ve mevzumıznı böyle şeyden başlamağa isteyim, sayğılı cemaat-ı muslimin. Biz bilemiz ki, er bir cemiyetniñ ayaqta qalıp olması içün, musulman olsun ya da musulman olmasın, er bir cemiyet, bir halq, bir toplum, böyle beraberce bir fikir etrafında toplanğan insanlarnıñ ayaqta qalması içün olarnıñ bir-birine yardım etmesi kerek. Yani cemaatnıñ, cemaat azalarınıñ bir-birine yardım etmesi kerek. Böyle olsa, bu cemiyet, bu toplum ayaq üstünde qalacaq. Ve buna köre de Yüce Rabbimiz Allahu Teala İslâm cemiyetiniñ, ümmetiniñ, musulmanlarnıñ, musulman cemaatınıñ ayaqta qalması içün, ilerlemesi içün, güllemesi içün, inkişaf etmesi içün yardımlaşmaqnı emir ete. Yüce Rabbimiz Öz ikmetinen, demek ki, bunı emir etmekte. Ve Yüce Rabbimiz bizge, musulmanlarğa, er taraftan farqlı-farqlı mesüliyetler yüklemekte. Şahsiy, aileviy, içtimaiy türlü-türlü mesüliyetlerimiz bardır, elbet. Eñ başta Yüce Rabbimiz Allahu Teala Quran-ı Kerimde Hucurat suresiniñ onuncu ayet-i kerimesinde böyle buyura, İnnemal mu'minune ihvetun. İç şübesiz, musulmanlar bir-birine ağa-qardaşlar. Bütün musulmanlarnıñ ağa-qardaş olğanını bildirip, yardımlaşmaq kerek olğanını bizge ayta ve hayırlı iş yapmaq içün areket etmek kerek olğanını bildire emir şekilinde. Yüce Rabbimiz Baqara suresinde 148-nci ayet-i kerimede böyle buyura, Estaizu billah, Festebiqul hayrat, Hayırlı işler yapmağa aşıqıñız, dey Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde. Ve yardımlaşuv meselesine kelgende de Allahu Teala onı Quran-ı Kerimde bizge emir etmekte. Meselâ, Maide suresiniñ ekinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve taavanu alel birri ve't-taqva. Yahşılıq ve Allahtan qorqmaq meselesinde bir-birine yardım etiñiz, dep buyura. Ve la taavanu alel ismi ve'l-udvan. Ve yamanlıq yapmaqta ve duşmanlıq yapmaqta bir-biriñizge yardım etmeñiz, yardımlaşmañız, dey Allahu Teala. Vettaqullah, Allahtan qorquñız, İnnallaha şedidul iqab, iç şübesiz Allahu Tealanıñ ketirecek aqibeti, cezası şiddetlidir, dep buyura. Ve buna köre biz aytamız ki, Yüce Rabbimiz bizge emir ete, cemaatımız içinde, cemiyetimiz içinde insanlar bir-birine yardım etip turmaq kerekmiz. Eñ evvelâ, er bir cemiyette muhtac olğan kimseler bar. Yani bazı insanlar sağlam olaraq ayaq üstünde tura, tekmil qorantalarda öse, meselâ, ana-babalı qorantalar, ya da bir insan çalışa, Allahu Teala oña istidat berdi, Allahu Teala oña qısmet, bereket berdi, o çalışa, qazana. Em özü içün, em başqalarğa da yardım etmege çaresi bar. Amma başqa taraftan, Hayatımıznıñ türlü-türlü allarından, türlü vaziyetlerden, sebeplerden dolayı bazı insanlar muhtac alına tüşe bile. Bazı bir qorantalarda, meselâ, babaları vefat ete, balalar ancaq analarınen beraber qala, bir qaç bala, sadece bir dane qadın baqmaq mecbur ola balalarına. Bazı vaqıtlarda öyle ola ki, bir insannıñ üstüne bir hastalıq kele ya da başqa bir problemler kele ve böyle alda muhtaclarğa yardım etmek kerek er bir musulman. Qolundan kelgeni qadar eyilikler yapmağa kerek ve şu cümleden başqalarğa, muhtaclarğa yardım etmeli. Ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ çoq hadislerine köre biz, biz andan añlaymız ki, köremiz ki, Peyğamberimiz dey, Eñ evelâ yaqınlarıñızdan başlañız. Oña köre de bir insan eñ evelâ eñ yaqın insanlarğa yardım etmege tırışmaq kerek. Eñ evelâ öz qorantasına baqmaq kerek bir insan eñ yahşısınen. Daa soñra da yaqında olğan, baqmağa mecbur olmasa da, yaqın soyları olğan qardaşlarına ya da tizelerine, alalarına, İşte, emcelerine, dayılarına eger muhtac olsalar, olarğa yardım etmek kerek. Bir de qomşular, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm. Qomşularğa da biz yardım qolunı uzatmaq kerekmiz, yardım etmek kerekmiz, elbet. Eñ yaqınlarımızdan, demek ki, başlamaq kerekmiz. Ve böyle bir husus da bar, elbet, biz bilemiz, insan Allahu Teala tarafından bergen nimetlerni begene ve özüniñ raat olmasını istey. Çünki er bir insannıñ içinde canı bar, nefsi bar. Ve ona köre nefsi insan içün eñ yahşı şeylerniñ olmasını ve raat olmasını istey. Ve maaret ya da yapılacaq iş, ya da Allahu Teala'nıñ emri, bu istegen, özümiz istegen şeylerimiznen başqalarnen bölüşmek, çünki başqalarnıñ alı bizge baqqanda daa da fena olması mümkündir. İnsan sevgen şeylerinen paylaşsa, Allah içün bunı yapsa, elbette, büyük iş becergen ola. Zaten imannıñ ne olğanına barmaq, yetmek bunen alâqalıdır. Yüce Rabbimiz bunı Quran-ı Kerimde bizge buyura. Ali İmran suresiniñ 92-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle ayta, Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sevgenleriñizden masraf etmegence, yani hayır yolunda başqalarğa yardım etmegence, paranı çıqarıp hayır yoluna bermegence, siz eyilikke irişalmazsıñız, dey Allahu Teala. Yani eyilikke, hayırğa, güzel bir derecege irişmek içün sevgenlerimizden çıqarıp, Allah yolunda, hayır yolunda bermek kerekmiz. Ve ma tunfiqu min şeyin, dey Allahu Teala, ve bir de bir şeyni siz eger masraf etseñiz, fe innallaha bihi alim, iç şübesiz Allahu Teala bunı pek yahşı bile. Kim nege masraf etse özünden çıqarıp Allahu Teala onı bere ve mukâfatını da elbette özü berecektir. Muttafaqun aleyh, yani Buhari ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Abdullah ibn Ümer, Allah ondan ve babasından razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi: El-muslimu ahul muslim. Musulman başqa musulmannıñ qardaşıdır, dey. Yani musulmanlar din qardaşıdır, Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi. La yazlimuhu ve la yuslimuhu. Yani bir musulman başqa bir musulmannıñ qardaşıdır, ona zulum etmez, onıñ aqqına kirmez ve onı duşmanlarında qaldırmaz, dey. Qaldırmaz onı. Ve men kâne fî hâceti ahîhi, Kim de öz qardaşınıñ, din qardaşınıñ bir hacetini, bir de ihtiyacını, bir de bir ihtiyacını yerine ketirse, kânallahu fî hâcetihi, Allahu Teala da onıñ bir ihtiyacını, bir problemasını çezer, dey Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Ve men farraca an muslimin kurbeten, kim de bir musulmandan bir ağırlıqnı alsa, onıñ bir problemasını çezse, Farracallahu anhu kurbatan min kurubati yevmil qıyame, Allahu Teala da bu yardım etken musulmannıñ bir de bir problemasını, bir de bir ağırlığını qıyamet kününde alır, yengillik berer, dey Peyğamberimiz. Ve men satara musliman, kim de bir de bir musulmannıñ yapqan ayıbını örtse, Biz bilemiz, er bir insan, eñ yahşı insan bile günah yapa. Ve demek ki, er bir insannıñ biz bir aytqan ya da yapqan ayıp bir şeyi olması mümkündir. Başqası onı, başqasınıñ bilmesini istemegen, yani başqası, başqalarnıñ bilmesini istemegen bir de bir yapqanı bardır er bir insanda. Ve kim de kim Körse bir musulmannıñ yapqan yaramay işini ya da bir ayıbını ve bunı örtse, bir kimsege aytmasa, Satarahullahu yevmel qıyameh, Allahu Teala da onı qıyamet kününde onıñ ayıplarını örter ve bizim yüzümiz qızarmaz daa soñra bu dünyada yapqanlarımızdan. Sayğılı cemaat-ı muslimin, eger bir kimse, bir musulmannıñ ayıbı olsa, bir yamanlıq yapsa, amma o yamanlıq başqasına zarar ketirmese, O vaqıt onı, demek ki, biz bir kimsege aytmasaq, bu güzel bir arekettir, İslâmnıñ ahlâqına uyğan bir arekettir ve Allahu Teala da bizim yapqan günahlarımıznı da qıyamet kününde örter, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Demek ki, sayğılı cemaat-ı müslimin, musulmanlar bir-birine er taraftan yardım etmek mümkünler. Qol yardımı, emek yardımınen bir şey yapmağa yardım etmek, meselâ, ya da qomşular arasında olğanı kibi ufaq-tefek şeyler, birisi, bir kün birisi başqasına tuz berer, ekinci kün başqası ötmek berer, soğan, qartop, işte, ya da bir tava berer, meselâ, bir dua olğanda savutını berer, bunıñ kibi şeylerde yardım etmek mümkün. Diger taraftan, fuqare, muhtac insanlarğa malnen yapılğan, paranen yapırğan sadaqa olaraq berilgen, zekât olaraq berilgen yardımlar ola bilir ve bir de borc berilerek yardım etile bilir. Yani, muhtac olğan kimseler kimerde öz alını özleri körip olamay ya da muhtac olmasa da bir insan, yani, Qazanğanları bir coruq olsa da, böyle qıyınlıq kele bile ki bir insanğa, bir hastalıq kelir, bir şey kelir, aman para, parağa ihtiyac olur insannıñ. Ve şu vaqıt endi muhtac olğan bu insanğa yardım etmek de büyükten büyük savaptır ve musulmanlarnıñ aslında boyun borcudır, çünki musulmanlar bir-birine yardım etmek kerekler. Ve er bir vaqıt insannıñ, yani men saña berem de, sende olsun demege de böyle vaqıtı ya da taqatı olmay bile. Çünki er bir insan özü de qazana, qorantasını baqmaq kerek, onıñ belli bir maqsatları bar, mesüliyetleri bar, baqacaq insanları bar. Ve ona köre de bir insan vaqtına qadar bir kimsege yardım etmesi mümkün ve buna da biz borc dep aytamız. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde, Allahu Teala Quran-ı Kerimde bildirgen ayet-i kerimelerde borc bermekniñ, sadaqa bermege çare olmasa da o paranı borc bermekniñ ne qadar faziletli ve savaplı iş olğanı aqqında buyurılmaqta. Meselâ, Yüce Rabbimiz Hadid suresinde on sekizinci ayet-i kerimede böyle buyura, Estaizu billah, İnnel musaddiqine vel musaddiqat ve aqradullaha qardan hasena. Allahu Teala mında sadaqa bergenlernen borc bergenlerni bir arada aña ve dey, İç şübesiz, sadaqa bergen er kişiler ve sadaqa bergen qadınlar ve Allahqa Eñ güzel, eñ güzel qarz bergen, qarz yani arapça borc demektir, eñ güzel borc bergen kimseler, yudaafu lehum, Allahu Teala olarnıñ savaplarını qat-qat arttırır. Ve lehum ecrun kerim, ve olar içün büyük bir ecir, büyük bir mukâfat bar, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Demek ki, Alla sadaqalarnen beraber borc bermekni aña ve dey ki, bir kimse sadaqa berse, çıqarıp, al, saña olsun, qaytarmağa kerekmey, dese, sadaqa olur. Eger de, meselâ, bu sadaqalarnen beraber bir para berip, işte, onı qaytarmaq kerek olsa, buna borc deymiz. İşte, güzel şekilinde berilgen borcnı Allahu Teala sadaqalarnen beraber şu yerde, şu ayet-i kerimede añmaqta ve onıñ Eciri, mukâfatı sadaqa kibi qat-qat berecegini, berilecegini bizge vade ete. İşte, bu ayette ve başqa bir çoq ayet-i kerimelerde bu ifade keçe, qarz-ı hasen, qardun hasanun arapça şeklinen, güzel borc manasında. Güzel borc, mına bu ne olğanını ifade etmek kerek. İnşallah biz onı şimdiden yaparmız. Ne demek o güzel şekilde borc bermek? Ve bir çoq ayet-i kerimelerde bu yerde de añılğanı kibi, bu borclarnıñ güzel şekilinde Allahqa berilgen borc dep buyurılmaqta. Yani Allahu Teala ifade ete ki, bir kimse eger cebinden çıqarıp bir kimsege borc berse güzel şekilde, bu Allahqa berilgen borc dep ayta. Allah maña berilgen borc dey bizlerge. Eger biz güzel şekilde onı yap bersek ve onıñ aqqında hadis-i şerifni de inşallah şimdi añarmız. Eñ evelâ Buna bir tasdiq olaraq daa bir ayet-i kerime ketireyik. Meselâ, bir çoq ayet-i kerimelerde bunıñ aqqında aytıla dep ayttıq ve meselâ Baqara suresinde 245-nci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Men zallezî yuqridullaha qardan hasena. Kim Allahu Tealâğa güzel borc berse, Allahqa güzel borc berse, feyudaafahu lehu ad'afan kesira. Allahu Teala onıñ ecrini, savabını qat-qat qaytarır, dey. Çoq, çoq qatlarnen beraber ziyade berer. Vallahu yaqbidu ve yabsud. İç şübesiz Allahu Teala bir şeyni ala insanlardan, qolundan ve olarğa bolluq bere. İnsanlarnıñ qullarına rızıq bere, bolluq bere, zenginlik bere. Ve ileyhi turcaun ve iç şübesiz biz epimiz Allahqa qaytarılacaqmız, qaytacaqmız ve cevabımıznı berecekmiz. İşte, qarz degenimiz, arapça, qırımtatarca borc degenimiz, belli bir paranı, malnı ya da bir de bir menfaatnı qaytarılmaq şartınen bermek demektir. Güzel borc degenimiz şey ise, alimlerimiz bunı ayetler ve hadisler ışığında, yarığında açıqlaylar, deyler ki, güzel şekilde borc bermek, bu, borc bergende teşekkür istemeden, Yani, bir maña sağ oluñız, sağ oluñız dep aytıp turmaq, turmaqqa ihtiyac olmadan, teşekkür istemeden bermek, Allah rizası içün yani bermek, bunı hatırlatıp turmamaq, men saña mına borc bergen edim, hatırlaysıñmı, dememek, böyle. Daa soñra faiz qoymamaq, yani borc berildimi, ne qadar bergen olsa, o qadarını qaytarmaq, üstünden protsent, faiz qoymamaq, çünki dinimizge köre bu haramdır, bilemiz. Borc bergende elâl maldan bermek, elâl qazanğınımızdan, elâl paradan bermek ve eñ müimi aytqanımız kibi, qayd etkenimiz kibi, Allah rizası içün bermektir. Eger şu şekilde borc bersek, buna biz güzel, eñ güzel borc, eñ güzel qarz, qarz-ı hasen dep aytamız. Bunıñ, böylece berilgen borcnıñ savabı pek büyüktir. Allahu Teala, aytqanımız kibi, onı sadaqalarnen beraber ana ve savabınıñ qat-qat berilmesini bildire ve Allahu Teala oña berilgen bir borc olğanını ayta. Yani, şu şekilde biz eger borcnı bersek, eñ güzel şekilde Allahu Tealağa bergen kibi sayılırmız. Ve bunı uzun bir hadis bar, onı açıqlay, Müslimde keçken bir hadis-i şerifte. Ebu Hurayra, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle buyura, Allah qıyamet künü huzuruna alğan insanğa böyle seslenecek, yani bir de bir insanğa böyle seslenecektir, Ey insan! Sen dünyada ekende men hastalanğan edim, lâkin sen meni ziyaret etmediñ. Ne içün meni ziyaret etmediñ? dep soracaq. İnsan da böyle cevap berecek, Ya Rabbim, Sen alemlerniñ Rabbisisiñ, hastalanmaq kibi noqsanlıqlardan uzaqsıñ, yani Sen Allahsıñ, hastalanmaysıñ. Men Seni nasıl hasta olğanda ziyaret etip olurım? dep soracaq Allahu Taalâdan. Ve Allah Taalâ buna cevap olaraq böyle aytacaq, Ebet, böyledir. Yani men hastalanmayım, sen meni ziyaret etip olamaz ediñ, amma, lâkin felân qulum hastalanğan edi de, onı ziyaret etmegen ediñ. Eger onı ziyaret etken olsañ, meni onıñ yanında tapacağıñnı bilmey ediñmi? Dep aytacaq. Kene Allahu Teala böyle buyuracaq, Ey insan! Sen dünyada olğanda, senden aşaycaq istegen edim de, sen maña bermediñ. Ne içün meni toyurmadıñ? dep soracaq. Ve insan da, Rabbim, sen alemlerniñ Rabbisisiñ, men seni nasıl toyurıp olur edim? dep cevap bergende, Allahu Teala böyle aytacaq, Ebet, lâkin felân qulum senden aşaycaq istegende, oña bermediñ, eger onı toyurğan olsañ, Meniñ, meni onıñ yanında tapacağını bilmey ediñmi? dep aytacaq. Ve kene Allahu Teala böyle buyuracaq, Ey insan! Sen dünyada ekende senden suv istegen edim, sen de maña suv bermegen ediñ. Ne içün maña suv bermediñ? dep soracaq. İnsan da, Ya Rabbim, Sen alemlerniñ Rabbisisiñ! Men Saña nasıl suv berip olur edim? Seniñ bu şeylerge ihtiyacıñ yoq da, men nasıl barıp da Seniñ yanına barayım? dey. Ve Yüce Allah da böyle buyuracaq, Ebet, amma felân qulum senden suv istegeni alda, oña suv bermegen ediñ. Eger, eger bergen olsa ediñ, meni onıñ yanında tapacağını bilmey ediñmi? dep kene de böyle aytacaq, bildirecek. Demek ki, Allahu Teala Şöyle buyura ki, eger biz bir de bir muhtac kimsege yardım etsek, Allahqa yardım etken kibi olurmız. Ve bu hadis-i şerif de bu ayet-i kerimelerni açıqlay. Eger biz eñ güzel şekilde Allah içün muhtac kimsege borc bersek, Allahqa borc bergenimiz kibi olurmız, çünki Allah muhtacların yanındadır, dep buyurılmaqta. İşte, Dünyada yapqan eyiliklerimiz Allahnıñ özüne yapılğan eyilik dep sayılmaqta ve savabını da Allahu Teala özü berecektir. Şu cümleden bergen güzel borclarımıznıñ da savabını Allahu Teala özü berecek. Sayğılı cemaat-ı müslimin, velâsıl, ayatımız böyle farqlı şekilde ola bile, enişli-yoquşlıdır. Kimerde güzel künlerimiz, sevinçli, bolluq, rızıq berilgen, Allahu Teala bizge er taraftan qapılarnı açqan bir kün, künlerimiz ola yaşayışımızda. Bazı künlerde ise qıyınlıq çekemiz, problemlerimiz kele, Allahu Teala bizlerni sınay. Zaten biz bilemiz, arapça sınav sözüniñ manası belâdır. Yani belâ arap tilinde sınav manasındadır. Allahu Teala bizlerni sınay da bizge belâ yollay. Ve oña köre de böyle allarda bir-birimizge yardım etmege tırışmaq kerekmiz. Kimerde bazı insanlar böyle ağırlıq kelgende, qıyın vaqıtlarda olğanda mecburen barıp borc alalar. Yani insanlarda asıl olaraq bir insan başqasına muhtac olmağa istemey ve oña köre de tırışa, muhtac olmamaq içün çalışa, qazana, amma bazı bir allar öyle kele ki, insan mecburen borc almağa ala. Mecburen borc almağa, almaq alında qala. Ve bu, elbette, borc saibiniñ, borcğa alğan kimseniñ omuzlarını çöktüre ve onıñ betini qızarta da bile, çünki musulman asılda bir şeydi soramaqtan utanır, amma kimerde borc almaq da kerek ola. Ve şu vaqıtlarda böyle insanlarğa yardım qolunı uzatmaq, muhtaclarğa yardım etmek, sadaqa bermege, para çıqarıp, seniñ olsun bermege imkânımız olmasa da, bir çoq vaqıtlarda borc bermege imkânımız ola ve biz bu fırsatnı qaçırmayıq, bu fırsatnı yerine ketireyik. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge bunıñ savabını arttırıp berer, sadaqa dayın savabını berer ve savabını qat-qat berer. Ve bunı da aytmaq kerek, sayğılı cemaat, eñ evelâ bir musulman borc almaqnı adet alına ketirmemek kerek. Yani bir de bir kimse qazanğanına köre yaşamağa tırışmaq kerek. Daa da ziyade qazanmağa tırışsa, o, olur, elbette ki, öz ihtiyaclarını körmek içün, hayırlı işler yapmaq içün, amma bir insan qazanğanından ziyadesini masraf etse, er daim borcqa alıp turmaq böyle mecburiyetinde qala. Bu da dinimizge köre yañlış bir şey, çünki insan borc alğandan soñ bu borcunı qaytarmaq kerek. Çünki bu başqa bir kimseniñ aqqıdır, elbet, ve oña köre de çalışqanımızğa, qazanğanımızğa köre biz yaşamağa tırışmaq kerek. Kene de borc alınğanda dinimizniñ qoyğan şartlarına köre ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ tevsiyesinen yazılı şekilde borc alğanımıznı yazmaq kerekmiz, yani. Yani şu adamdan bu qadar borc aldım, qolumıznı qoymaq kerekmiz ve böylece borc almaq kerekmiz. Ya da borc bergen kimse de buna utanmadan, yani bularnı yapmaq kerek, çünki bu dinimizniñ emri, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ tevsiyesidir. Çünki öyle allar ola ki, yani farqlı türlü allar olması mümkün, insanlıq alı, bir de bir kimse soñra borc bergenini tasdiq etip olamay. Bu da oña qıyınlıq ketirmesi mümkündir, elbet. Ve oña köre de biz bundan, yani er şey doğru olsun dep, yazılı şekilde bunı yazıp almaq kerekmiz. Bir de dinimiz boyunca eki şaat tutmaq kerek, sayğılı cemaat. Er bir añlaşma olğanda eki şaatnı tutmaq kerek, ya da er kişi eki dane şaatnı, ya da bir er kişi yerine eki dane qadın şaat olması mümkündir. Ve bunı da eñ soñunda aytayıq, bunıñ aqqında çoq ayetler, hadisler bar, bunı men qısqadan aytıp keçeyim. Yüce Rabbimiz dey ki, bir kimse borcqa aldımı, kerçekten muhtac olıp borcqa aldımı, Allahu Teala oña yardım eter bu borcnı tölemege, yeter ki bu insan onı qaytarmağa niyetli olsun. Yüce Rabbimiz inşallah iç birimizge böyle borc astında qalmamaq nasip etsin, qazanğanımıznen beraber yaşamaq, amma eger ağır künler kelse, borc alsaq, bu borclarnı eñ güzel şekilde tölemek nasip etsin ve er birimizge başqalarğa yardım etmek, güzel borc bermege nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.